Mbwenu tukafunamu obuzibu ijo aha rally ya purezidenti waitu Museveni. Abeshongozi abamukureeba n'abeshongozi abakweshongora ebyeshongoro ebya nrm strictly ebya nrm. Omu rally eyahweire bakakora 2021 omu covid 19 baikiriza basapotinga bakorera busha ba volontiyaringa. Mbwenu ijo omu rally ya purezidenti eyabaire eri Mbarara city ekyabaireho bakashaba omurimo ku bashabire omurimo owa chairman waitu wa nrm babaikiriza abo ababaire bataine byeshongoro babagira ngu muze omu masitudiyo mukore ebyeshongoro mubireete aha furashi mubituteere aha ofiisi. Abeshongozi abo omurimo ogwo baagukora. Ku baagukozire orunaku rwarara rwahika baija baapafominga, ku bamazire kupafominga baategyereza ow'okubashashura batakumureeba. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Watch Nkore Media. Nkore. Amaziina nibanyeta Papa Wilson kandi coordinator w'abeshongozi b'ebyeshongoro bya nrm ningashi ebyeshongoro ebirikweshongorwa omu puroguraamu za gavumenti egi. Mbwenu tukafunamu obuzibu ijo aha rally ya purezidenti waitu Museveni. Abeshongozi abamukureeba n'abeshongozi abakweshongora ebyeshongoro ebya nrm strictly ebya nrm. Omu rally eyahweire bakakora 2021 omu covid 19. Baikiriza basapotinga bakorera busha ba volontiyaringa. Mbwenu ijo omu rally ya purezidenti eyabaire eri Mbarara city ekyabaireho bakashaba omurimo. Ku bashabire omurimo owa chairman waitu wa nrm babaikiriza abo ababaire bataine byeshongoro babagira nti muze omu masitudiyo mukore ebyeshongoro mubireete aha furashi mubituteere aha ofiisi. Abeshongozi abo omurimo ogwo bagukora. Ku bagukozire orunaku rwarara rwahika baija baapafominga, ku bamazire kupafominga baategyereza ow'okubashashura batakumureeba. Ku baategyerize ow'okubashashura batakumureeba, baaza aha ofiisi za chairman waitu wa nrm baashanga nooshusha oti akaba ataine sente. Ku baashangire ataine sente, ebyeshongoro ebi baakozire bakabiteekamu sente, audio enungi Kampala nibagikorera emitwaro 50, abaingi aha bakakora za videos bari ati no titukakirekyera aho. Nituteekwa kukompureyininga, nituteekwa kushaba sente zaitu, mukama w'eihanga purezidenti ku arahurira okushaba kwaitu atusapotinge. Actually oku tinkakubanja oku n'okutusapotinga, ku barasapotinge nrm nayo nrm ebasapotinge babaase kureebeka ngu baagaruka baakora ebindi ebyeshongoro. Ijo tukahurira purezidenti w'eihanga eri arikugira ngu akaheereza federation biriyoni itaano Kampala. Omuri abo abeshongozi abakweshongora ebyeshongoro bya nrm tihaine eyaafunire n'omutwaro. Tibakumanya na federation niki. Itwe abaaha abakweshongora ebyeshongoro bya nrm tukasapotinga purezidenti waitu muzeeyi waitu tibaratusapotingire. Mbwenu abeshongozi niho baimukiire bakagira ati ekiraabe kibe akaraatse katukure nibateekwa kufuna sapooti ninga shi okushashurwa kuruga owa purezidenti Museveni. So abeshongozi aba nibeshongora ebyeshongoro bya nrm kwonka tibarafunire kusapotingwa tibarashashwirwe. So mbwenu nitwebuuza ahabw'enki purezidenti yaashashwire ahandi? Ahabw'enki naabaheereza biriyoni itaano ijo tuhurire yaabaraganisa biriyoni ezindi oba ni 30 oba ni 20? Aba Buganda itwe abanyambarara abakweshongora orunyankore music eyaitu tebamu sente? So nitushaba purezidenti w'eihanga n'abakuru ba nrm n'abakukunda nrm basapotinge abantu aba ahabw'okuba omurimo ogu barikukora omuri Ankole n'omurimo muhango munonga. Naanakugambira ngu bakakora ekisanja ekyahweire bayeshongora n'eki bakikozire bayeshongora aha rally yaitu Mbarara City, rally ekaba eri nungi munonga ahabw'enki batakushashura. So okuza kuza kupafominga contract mukaba mugiine n'oha? N'owabaire? Ebintu nk'ebi ku birikubaho abeshongozi bashaba emirimo bakaruga aha bashaba ofiisi ya nrm babaikiriza babashaba n'okukora ebyeshongoro ababaire bataine byeshongoro bisya baaza omu masitudiyo barekodinga ebyeshongoro, ebyeshongoro ku baamazire kubikora baija baapafominga, ku baamazire kupafominga ku naanakugambiire ow'okubashashura yaabura. So mbwenu nibashaba purezidenti w'eihanga munywani waabo aha ofiisi yaitu eya NRM arikugikurira ni chairman waitu Omwami Wilson Tumwine na sitaafu ye. Ebyeshongoro abaana baija babireeta bareeta furashi bazihayo bazishwijuma bakora lisiti y'abeshongozi 24 bagitwara owa RCC waitu aha Mbarara abaana baija bagira bata bayeshongora. Kwonka ku baamazire kweshongora, eby'enshashura byabura. So niho baimukiize eiraka ryabo kugira ngu obundi nabo basapotingwe ahabw'okuba aba n'abeshongozi ba NRM n'abanywani ba purezidenti, aba n'abantu abarikuhagira purezidenti Museveni. So waabiiginowaringa nooba waakora ekitahikire. Ku bari chairman waitu ogu, chairman taine sente ezikubaasa kushashura abeshongozi. Rally ekaba eri eya president Museveni munywani waitu kandi ou tukusapotinga. So ezi eshaaha abeshongozi aba ku bashutamire. Baagira ngu at least president nibashaba abasapotinge ahabw'okuba ekyeshongoro ekya ekya NRM nookiteera omurundi gumwe nikyeshongora aharaara aha, nootegyereza araara endiijo ekisanja kukikuha emyaka etaano. Mbwenu abagiire omu studio bakarikodinga ebyeshongoro ebyo, bakakora vidiyo, bakabikuratirira bakagaruka bakabipafominga, bakagaruka bakakora obuhagizi bakakora na mobilization. Eki ekyeshongoro eki omuntu yaakora nooyenda babeho bata? Mbwenu nitushaba purezidenti w'eihanga munywani waitu ow'ekitiinisa ku araahurira eiraka ryaitu abaase kutuyamba abaase kutusapotinga oku n'okusapotinga nk'oku turikusapotinga ekibiina nawe asapotinge abeshongozi aba ahabw'okuba abeshongozi aba otakagira ngu kareeba kabariho bakaba batariho bakaba bateshongora ebyeshongoro bya NRM kwonka okubateekamu omutima ogwo bakeshongora ebyeshongoro bya PDM bakeshongora ebyeshongoro by'emyoga bakeshongora ebyeshongoro by'obuhingi n'oburiisa really ninteekateeka ngu gavumenti nibo yaakubaire neetandikiraho. ekaheereza esente, ekaheereza sapoti, tokurugaho okaheereza sapoti federation bakweshongora ebyeshongoro eby'okukunama, bakweshongora ebyeshongoro ebitaine makuru, okatsiga abo abakweshongora ebyeshongoro ebirikuza kuhabura abanya Uganda, bikabeegyesa eky'okukora, bikabeegyesa oku baine kusapotinga puroguraamu za gavumenti, okahagira ebindi ebitongore. Abeshongozi ku baarugire aha siteegi baamuhikiirira. Chairman akatworeka ngu taine sente, taine sente z'abeshongozi abo. So nikyo twagirira ati aa ati mbwenu bakore ebyeshongoro by'obuhingi n'oburiisa, bakore ebyeshongoro by'omwani, bakore ebyeshongoro by'okuhinga amajaani kwonka hati twaba tutabasapotingire nituba twakora ki ekyo? Iwe okashashurwa nanga niiwe ogundi aho kuba batarashashurwa? Ndi omwe omu bantu aba, ndi omwe omu bantu aba abatarashashwirwe. Kandi abaakozire ekisanja n'ekyahwaire nk'oku baakikozire aba nabo, tutwire aho nituhurira ngu federation biriyoni itaano, tuhurira baazikiraganisa biriyoni 30 makumyangahi, nibateera ebyeshongoro eby'okukunama, ebyeshongoro eby'okujumiirana. Abo abaana abakukora ebyeshongoro bya puroguraamu za gavumenti bakahagira purezidenti Museveni, bakahagira entunguuka, bari aha tibaine n'eby'okukora n'ez'okukoraho. Nimwenda babaheereze sente zikwingana ki? Wangi? Nimwenda babaheereze sente zikwingana ki? Nimwenda babasapotinge bata? Tugiire kubara twasha abeshongozi baraare omu disiturikiti ezindi babaire nibashashurwa miriyoni emwe purasi. So twagira ngu abo abeshongozi bo babaire bagizire ngu obundi buri mweshongozi ku yaakufuna miriyoni at least bakavaringa sente ezi bataire omu situdiyo. Kwonka nyowe ahabwangye nk'omuntu kandi nk'omwebembezi waabo tikikumara. Bakabaire nibasapotingwa n'akasente kahikire omanye ngu omwana omu myaka egi etaano naaza kuba yaakozire ebindi ebyeshongoro naaba aine okukunda kwe okusinga aha ku yaabaire aine. Ekintu kisindika ekintu kitamba. Kwonka waashanga abeshongozi bari nk'aba omwe yaakorera busha nibo bariyo nibakora ebyeshongoro by'omugasho buriya hariyo ahu kuza naaba ataboniire. Emyaka nkeija mukaaga kwonka nkahurira nyine rukundo y'omwebembezi waitu ahu yaatwihire enyima nimpamanya nimpamanya gye. Naakompozinga ekyeshongoro kyangye naakita omu situdiyo naaza omu kibiina naaguzamu esente kwonka omwebembezi w'eihanga naateekwa ninteekwa kumugambaho. Naayeshongora ekitaaguriro kyangye n'ekikiga kwonka naateekateeka ngu obundi nabwo naakyeshongora omu iziina rya Yesu omwebembezi kyamukorera oburuuru hoona naija kugira eki yaaguhwera. N'eibanja eryo nindiheza kwonka mbwenu nkasiiba aho nangwa n'okwijuka kwonka kusha bukaba omwabazyo nk'oku eby'omwana wangye yaaba naagamba twarugayo tutyo mbwenu tushobirwe. Mbwenu naanye ninshaba omukuru w'eihanga omukundwa. Atugirire embabazi. Ekyeshongoro kikaba nikigira ngu enki kyonka? Ekyeshongoro nikigira ngu Yoweri akarwana amashaija kandi akagarwana. N'ebigambo bingi ebirimu nibigira ngu akarwana amashaija wakihurira orikugira ngu mbwenu nikimugambaho. Ahu yaarwanira amashaija ahu yaatandikira n'obu yaaruga omu kishaka na kinaana na mukaaga nkaba nziire eizaara ryangye ry'okubanza. Mbwenu iwe noohurira ki? Mbwenu kandi ekyo nikikukwata. Tuhemu akapera mukakye. Wangi? Tuhemu akeshongoro kakye tweshongoremu kakye tureebe. Yoweri akarwana amashaija, Yoweri akarwana amashaija, yarwana yarwana amashaija we, Yoweri akarwana amashaija, yarwana yarwanira omu mbizi we, Yoweri akarwana amashaija, yarwana yarwanira omu mwanya we, Yoweri akarwana amashaija. Nyowe nkaijaho nkahurira rally ya Museveni neeza kwija aha, omushaija nkaba nimukunda, ninkunda purezidenti waitu ahabw'ebirungi ebi atukoreire omu ihanga omu. Nagyenda nashaba omurimo owa Tumwine, Tumwine yanyikiriza nangwa n'ekyeshongoro nkaba ntakakikozire yagira ngu mbanze muheerezemu akapera, namuriiramu akapera nakamweshongorera yagira ngu ekyeshongoro ngyende nkiteekemu sente zangye nkikore. Bwanyima y'okuruga kukikora. Akakihurikiza ku kiraabonere, niinyija kufuna chance nyeshongore aha rally ya purezidenti na n'okushashurwa nikwija kubaho. So tukakyera twaza hariya twakora emirimo twayeshongora, n'abo boona omukura ni bataahi bangye bakaza bayeshongora, twena oku ebigambo ebi baabaire bandaganiise nabo nibyo baabaraganiise kandi nikwo baabagambiire. Bwanyima y'okweshongora twaza hariya aha Tumwine yaaturaganiisa ngu twije tukyere aha tuheere ngu atugaaniireho naitwe titwagiire tituramubiine tukasiibaho eizooba ryona. So twine obusaasi bw'amaani kuba music egi ei murikureeba itwe nk'abeshongozi nituteekamu sente nyingi kandi ezi tutaine. Abamwe abu murikureeba nituba twaziihire omu mabanja tukafuna ninga shi omu bibiina. So twine oku amabanja g'amaani ga music kuba music nitwe ni capital yaitu. Ekyeshongoro kigira ngu ki? Ekyeshongoro eki naabaire nkoreire purezidenti title yakyo nibakyeta Museveni. Nimbaasa kweshongoramu? Ohembe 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 omururu gwakye Museveni yaaza kwija ashange ebiri kyaka Ohembe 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 omururu gwakye Yoweri yaaza kwija ashange ebiri kyaka Iwe ronda yero. Abaingi nibamanya nk'empologoma ya Dahuda. Ebyangye ti bingi kwonka ebyangye ninshuuruurira abanyambarara ninga shi abanya Uganda mbarara buri omwe agifiire nk'eka ye. Waashanga nikitebeekanisa omukoro buri omwe bakamuha omurimo gwe baakugira ngu iwe nookurira abeshongozi eshaaha y'okushashura abeshongozi okataaha. Nyowe nkashaasha munonga itwe nangwa abamwe bakaba batwire n'obwa Asha. Twakora omurimo gw'obwa Asha eshaaha yahika abashaho buri omwe esimu yaaziiha aho baabura. Tibeshongozi bonka ni bingi ni bingi n'ebintu bingi munonga munonga ebirikuturuma. Nitushaba omukurembeze w'eihanga ow'ekitiinisa Ruhembe Ogwenjura Field Marshal otuyambe Mbarara erimu omweziriko nk'ogw'emunyu. Ti nshonga z'abeshongozi zonka, ti nshonga za ba Asha. Omukoro gwa purezidenti nigubaho guta? Okushashura Asha okeesereka. Omuntu nookorera ota nka purezidenti orunaku nk'orwanyimwaza oruhweire oka asharingira purezidenti omuntu akakugira ati tihaine kirwaire okwo taaha. Okeeshongorera purezidenti omuntu akakwesereka. N'ebintu bingi ebinyigira abanyambarara. Nyowe ningamba mbarara niyo nkumanya na n'abandi nibaija kugamba ebyabo. N'ebintu bingi ebitunyigire mbarara nikyokureebera na opposition neija kutusharaho omu ngyero nk'egi y'omwetororo. Ab'okwefuura abagezi nitubashaba mugire ahi mwakoma. Baakugira ngu ezi n'esente za Asha zimuhe, baakugira ngu ezi n'esente z'omweshongozi zimuhe, nziija zitari zaawe. Nooshanga omuntu nk'omu mukoro gwa purezidenti akuriire akuriire ekiyungwe, akuriire taaga, akuriire taransipoti, bakigamba okwo ati niinye. Bantu ba Ruhanga mwe, mureke kusiisa ekibiina kya rwangisiriza kandi turikukikunda. Iwe ori omu dipatimenti ki? Nka ndi omu dipatimenti ya Asha, ya Asharingi. Kwonka N'owaaba abeebembiire? Owaabaire atwebembiire akaba ari omukuru Kyagulanyi. Naakora omu ofiisi ya, ya Wilson Tumwine. So akasente kanyu karakabahiga? Tukakora, tukakora lisiti yatugira ngu egyo lisiti yaaba mpango mureete enkye ei tukubaasa. Twakora lisiti nkye ei twabaire nituteekateeka ngu eraakubaasa nayo yaabarema. Ahabw'okuba eshaaha ku yaakire buri omwe yaayesereka. Okiza kubuuza okatubuuza akafomu. Kandi kampiina wa muzeeyi okuruga rukumi rwenda kyenda na mukaaga obwo abashatu abashatu muzeeyi nabamanya ahabw'okuba itwe tukuzire imwe nindeeba muri bato tukaba tukora kampeyini ya muzeeyi turikweshongora kwonka ebyeshongoro ebi twabaire nitweshongora tukaba tubyeshongorera omu kanwa kaitu tuteera engoma kwonka hati twizire omurembe ogu twizire nituza kweshongora Rally egi ei muzeeyi arugire aha Mbarara baatushaba ebyeshongoro ebirikodingire aha furaasha tuze omu situdiyo tubihandiikise tubiteere. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Twaki Nkore Media, Nkore.